Amigos, les habla su amigo el Buki Repairs una vez más con otro problema. Tenemos un problema de un misfire. Eh, Digo que es misfire porque ya la revisé, pero ahorita se los muestro. Eh, la máquina tiembla y pierde potencia y dice el cliente que pierde mucha fuerza y huele mucho a gasolina. Entonces, yo ya lo revisé, pero voy a ponérselos de nuevo, se los muestro enseguida. Es una 2004 Ford F-150 5.4, tracción todas las ruedas, las cuatro ruedas. Aquí está, mire, por si alguien se identifica. Ese es el tipo de vehículo. Vamos a escanearlo con el equipo launch y vamos a ver los códigos. Aquí está muy cerca. Vamos a ver aquí. Ahí está mejor. Vamos a proceder a escanearlo y a ver qué código nos da. Nos pregunta aquí qué tipo de Ford es. Le vamos a poner la primera opción, que es esta. Y ahí nos aparece, amigos, la información de la troca. Y vamos a proceder a darle diagnóstico. Dice que abramos la llave en posición on. Ya está abierta. Vamos a esperar un momentito en lo que escanea. Ok, ahí le vamos a poner en System Scan. Le vamos a poner, que eso quiere decir que revise todos los módulos. Es esta opción de aquí abajo. Ok. Y va a empezar a revisar todos los módulos. Bueno, al parecer ya los escaneó. Entonces vamos a la 4x4. No me interesa. La ABS tampoco. El Electronic Automatic Temperature Control tampoco. El Instrument Cluster no. Vamos a ir a Power Control Module, PCM. Vamos a seleccionar esto y vamos a ver qué códigos nos aparecen aquí. Bueno, vamos a ver, leer códigos. Este es Kion Engine Off. Eso no, Kion Engine Wrong. Tampoco este de aquí. Buscar los códigos sin tener que acceder a ningún. Que por ejemplo empiece a escanearlos, empiecen a activarse cosas y bla bla bla. Eso no. Aquí nos interesa esto. Como pueden ver aquí, el P038, ese es falla en el cilindro 8. Tenemos aquí Misfire Detecte a las primeras 1000 revoluciones. Eso es parte de la primera falla. Este código de aquí, el P0457, pues es un problema de vapores del tanque de combustible. No sé, alguna línea abierta o alguna válvula que no esté cerrando, haciendo su trabajo. O incluso algo que esté perdiendo presión en toda la tubería. Pero eso no nos interesa este de aquí. Este que está aquí.
Entonces pues ese es el código con el que vamos a trabajar, el P0308. Entonces para eso necesitamos la ayuda del manual del orden de encendido, que sería aquí, amigos. Por ejemplo, aquí este es el motor, yo ya lo tengo dibujado aquí. Entonces el banco número 1 es este de aquí. Se puede decir que las bujías empiezan del frente del motor, el 1, 2, 3, 4 del lado izquierdo, y del lado derecho el banco número 2 sería 5, 6, 7 y 8, este de aquí. Entonces nuestro problema, vamos a enfocarnos en este de aquí, el 8, que sería, si estamos de frente de la troca, sería del lado derecho, al final la última, este de aquí. Vamos por allá. Bueno, les muestro a ver qué es lo que, porque ven la tembladera que hace. Tiembla un poco la máquina y a la hora de acelerar se siente muy pesada. No sé si alcanzan a percibir cómo se mueve el popote un poquito. Entonces nuestra falla es a la hora de acelerar, como que pierde potencia, no acelera más, no revoluciona más. Entonces quiere decir que tenemos un problema en, no sé, alguna bujía o algún inyector o una bobina, o no lo sé. Vamos para enfrente. Entonces nuestro problema va a estar, vamos a trabajar en la bujía, en la última bujía, no bujía, en la última bobina, que podría ser esta que está aquí, la última de allá. Hay que remover el tornillo normalmente estas deben de ir en 7 milímetros, pero como les dije, yo ya encontré la falla, yo ya detecté el problema. Entonces allá tiene un tornillo de 10 milímetros con la misma rosca. No debería de estar ahí, pero por alguna razón alguien se lo puso. Repito, eso debería ser 7 milímetros con la misma rosca. La rosca no afecta, solo la calidad donde entra el dado. Entonces vamos a trabajar en eso. Yo tengo una bobina de prueba, una de un Ford también, usada. Es de un Ford, no recuerdo qué año es, 2002 creo, 4.6, F150 también, pero la máquina es 4.6 y esta es 5.4, más grande. Es un poco diferente la bobina, ya que la forma donde conecta está la entrada de la bobina, esta va hacia allá y la otra, las originales de este carro apuntan hacia arriba, y incluso la bota es diferente, el color como es, si lo ven, la forma, el ángulo que tiene. Aquella que está allá normalmente es derecha, sí, no tiene ángulo, y esta tiene un ángulo, pero para fines de prueba me sirve. Para lo que yo la quiero es para ver si realmente quiero estar seguro si es un problema de bujía, pues no se va a ir yo poniéndole esta, pero si es un problema de inyector, tampoco se va a mover el problema. En cambio, si es problema de bobina, el motor se va a estabilizar nuevamente, y pues ya de ahí ya no tengo que hacer más pruebas, simplemente reemplazar la bobina por la que está dañada. Déjenme las marco en el escáner. Nos vamos a mover de aquí, vamos a salir de este menú, vamos a salir, nos vamos a, creo yo que es
funciones especiales, special functions. Sí, es aquí. Y nos vamos a prueba de balance. Vamos a ver la estabilidad que tiene ese motor para ver cómo está trabajando. Como pueden ver, todo el montón de fallas que tiene. Miren cómo se hace de feo. Cómo no se estabiliza. Si vieron las fallas, vamos a limpiarlo. Ahí está de nuevo. Miren cómo está. Miren cómo cayeron hasta abajo. Eso es algo malo, amigos. No debería. Normalmente la línea debe fluctuar un poquito. O sea, las ondas deben estar así. No es de que esté una línea estéril, o sea, lineal. Debe de moverse, sí, pero no de esta forma. Esto es algo malo. Ok, vamos a reemplazar el coil, el que les dije, y vamos a ver qué es lo que nos hace de nuevo. Vamos a apagarla, amigos. Y nos vamos para enfrente. Vamos a limpiar esto también. Vamos a desconectar el conector. Y a remover el tornillo que lleva atrás. Disculpen, amigo. El tornillo que lleva aquí atrás. Yo ya lo había aflojado, está un poquito flojo, ok. Se me movió la luz. La salida de foco, amigos, que no sé, un poco reducido aquí abajo. No se alcanza a ver bien, pero este es la bobina mala. Entonces la vamos a cambiar por esta. Pero como les dije, la figura que tiene esta con esta son diferentes. Si se la alcanzan a apreciar. Esta es la que salió del carro, tiene la conexión hacia arriba y esta la tiene en ángulo, al igual que la bota, como la ven. Esta es la bota. La bota está en ángulo también y esta está derecha. Mucha diferencia, pero por propósito de verse esa reparación, vamos a quitarle solo la bota. Y se la vamos a poner a la bobina buena, solo para probar que la falla se corrija. Y así yo ya estoy seguro que solo voy a cambiar bobina y no andar buscando más problemas. Vamos a ponerla aquí. Esto hacia abajo, sí. Esto hacia abajo.
Incluso hasta el tornillo no queda bien en el lugar donde va porque es una bobina de otro carro. Normalmente debería ir hacia allá, pero como les dije, la vamos a calar nada más y ver a ver qué reacción hace. Este aparato es para detectar fallas también. Ahorita se los voy a mostrar en un momento. Sirve para encontrar problemas de bobinas. Cuando por ejemplo en el Ford no tenemos las gráficas o los números de cómo encontrar un problema de un cilindro, simplemente nos dice el cilindro que es y nos manda esa forma de ondas, que en realidad no ayuda mucho. Simplemente Ford hace eso, algunos otros carros también, pero para eso existen estos aparatos, para encontrar problemas de ignición, de fallas de bobina, de misfires. Vamos aquí. Le vamos a dar arranque. Y honestamente el motor se siente sereno, amigos. Sereno. Como les dije, yo ya había hallado esa falla. Si pueden ver, eleva un poquito más la revolución. Bueno, vamos a ver. Nos faltaría borrar códigos nada más. Bueno, más bien hay que meterle la bobina de ignición completa, nueva, y ver aún todavía sigue marcando en el número 7, pero no es tanto. No es tanto. A comparación del montón de rayos que se hacía anteriormente, que brincaban hasta arriba y bajaban hasta abajo. Lo recomendable aquí es cambiar las 8 bobinas, pero pues yo hablé con el dueño y me dice que solo quiere reparar temporalmente la falla, que sería un cilindro nada más. Para que esto quede parejito se tienen que cambiar las 8, ya que pues por el año que tiene y no sabemos desde cuándo son esas bobinas, pues tienen que fallar. Ya todas deben andar por ahí en la misma fecha, me imagino, y pues no son nuevas, entonces ya tiene mucho recorrido y por ahora vamos a reparar nada más la de la falla y más adelante él decidirá. Seguimos, amigos. Como les dije, vamos a chequear este aparato. Es bueno para hallar problemas de falla. Podemos verlo aquí en numeraciones. Reseteamos cada vez que probamos una bobina. Entonces se le puede cambiar el ciclo también. Podemos cambiar la forma de ver, la queremos ver en rampa, la queremos en forma de onda, como esto. Para ver si una bobina está pareja o está dispareja. Limpiamos, chequeamos la otra. Y de esa manera nos podemos percatar cuando alguna bobina esté en mal estado. Pueden ver, esa es la de allá, la usadita que yo le puse de otro carro, pero está en muy buen estado, la vamos a cambiar. Bueno, amigos, vamos a conseguir el repuesto y seguimos.
Seguimos, amigos, vamos a conseguir esa bobina y a calar también a ver cómo quedó. Se siente muy bien, fuerte el motor. Esa es con la bobina usadita. Aún no hemos comprado todavía la bobina de nueva, así es que vamos por ella. Y de paso corroboramos que el misfire no regrese. Como pueden ver, se siente muy bien el carro, corre muy bien. Se acabó ese brincoteo que tenía. Bueno, seguimos, vamos en camino a Brozón. Bueno, amigos, así quedó. El dueño del carro, del troque, sí autorizó cambiarle todos los códigos. Le pusimos los 8 códigos nuevos. Aquí están los que se quitaron. Este es el que estaba malo. Este es el número 8, el del problema, el que tenemos aquí, número 8. Solo queda borrar los códigos, limpiar los problemas y hacer un escaneo y darle una vuelta. Vamos a borrarlos y seguimos. Ok, vamos a ver si están ahí. Bueno, quedó ese código. Ese siempre va a aparecer después de que se le hace un borrado a la computadora. El código P1000. Eso quiere decir que van a empezar a correr los monitores. A empezar desde cero de nuevo otra vez. Entonces es un código normal. Aquí ya no hay códigos. Aquí incluso ya se limpió la luz del check engine. Solo queda darle una prueba de carretera y ver a ver qué aparece. Por ejemplo, aquí en el PCM dice que hay uno. Sí hay uno, pero es el mismo código que leímos, el P1000, no, el P1000, perdón. Ese código va a aparecer porque se le borró todo lo que tenía. Y va a empezar a limpiar todos los monitores desde cero. Vamos a ver, leer códigos. Ahí ven, es el mismo código que va a aparecer. Eso es un código que siempre setean las computadoras cuando uno les borra todos los códigos. Para el que no sabía, no se asusten, no es nada malo. Entonces vamos a ver, a darle una carrerita y seguimos. Permítanme. Todos los ignition códigos nuevos. Solo queda darle una vuelta. Tenemos esta manguera también que estaba dañada. Nueva. Y seguimos. Bien, amigos, así quedó la Ford ya en la carretera. Se siente muy suavecito, todo parejito, sin ningún problema. Les comento, se cambió la bobina número 8, que era la del problema. Aunque yo le recomendé al dueño del troque de la Ford que realmente, pues, para un mejor funcionamiento del mismo motor, era necesario cambiar, pues, todos las 8 bobinas.
Y él aceptó, dijo que estaba bien, aunque un poquito caro, pero bueno, es otro que él también y pues es un trabajo más garantizado. Ahí está el equipo que se utilizó. Todo muy bien hasta ahorita, ya llevamos corriendo unos 20 minutos y muy parejito. Amigos, suscríbanse, regálenme un like, apoyen este canal para que siga creciendo y sigamos motivados para seguir grabando más videos para la persona que necesite alguna ayuda, que tenga un problema similar a este, pues lo pueda resolver y espero les ayude mucho. Dios me los bendiga. Gracias. Hasta luego.